Dizzy Haberleri. Hepinizə mərcəbalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aşk Yenidən dedikodularına yağmur tanrı sefsindən yanıt geldi. Eski üç arkadaş içərilin Bursun ilə sosial mediada bir-birlərini takip edən Tanrı sefsin aralarında tezlər aşk başlaya biləcəyi iddialarına da son nöqtəni qoydu. Bursun ilə arkadaş olduqlarını söyleyen yağmur tanrı sefsin Teşrara aş durumu yok diyerek çıkan söylentileri yalanladı. O oyuncu yeni projeler için senaryo okuduğunu ancak netleşen bir iş olmadığı için açıklama yapmaktan kaçındığını dile getirdi. Dönem iş yapmayı istediğini ifade eden Yağmur Tanrısef'sin yeni projeler için görüşmelerimiz var ama şu an netleşmedi. Dönem işi hiç deneyimledim neden olmasın ifadelerini kullandı. Dizi için 9 ay daha Hatay'da yaşadığını ve güreği çok sevdiğini söyleyen Tanrı Sevs'in rol aldığım dizi bitti. Güzel bir işti. Ben de yeni geldim İstanbul'a. Planlıydı bitmesi. Tabii üzgünüm. Oyuncu arkadaşlarıma vedalaşmak üzdü. Hatay'ı sevdik. Çok güzeldi orada yaşam. Tatillerde bile İstanbul'a gelmeden orada vakit geçirmeyi, Hatay'ı yemeyi çok güzel. Tavsiye ederim. Yine de bir proje olsa giderim diye hiç söyledi. Dizi Haberi